Gelsin mi? Gelsin. Hadi bakalım. Ozan Bey'in ilk sorusu. İçgüdülerden çok psikolojik çapraşıklıktan doğan Fobi. korkudur. Fobidir efendim. Gayet güzel. Bu arada kusura bakmayın, karıştırmışım hadiseyi. Size erkek modasından bir soru sormayacağım. Çok daha kolay bir soru geliyor. Buyurun. Harekete geçirmek, hızlandırmak, isteklendirmek için kullanılan ünlemin kısaltılmış halidir. Hadi. İşte o kadar. Tamam. Her şey yolunda. Bu soru daha güzel. Daha da rahat cevap verecek Ozan Bey. Bir noktanın Rakım. deniz yüzeyinden olan yüksekliği. Çok güzel. Keyfim yerinde. Şimdi buna dikkat. İki farklı anlamı var bu kelimenin. 5 harfli bir kelime. Yabancı kökenli bir kelime. İkincil anlamı daha çok kullanılıyor. Bu bildiğimiz fakat hemen akla gelir mi acaba dediğimiz anlamıdır. Bir bakalım. Herhangi bir konuyu tanıtma, duyurma, propaganda yapma amacıyla üzerine yazı yazılmış bez veya karton. Bir karton tutuyorum Poster. elimde. Karton. Orada bir slogan yazıyor. Kızlar alsın kocayı, öküze ver parayı. Motto. Motto değil işte o. Onun bir adı var. Pankart. Ama ona başka bir şey daha söyleniyor. Alalım mı harf? Bir tane alayım. Hocam bu anlamı biraz unutuldu. O yüzden problem yaratacak diye korkuyorum. Söylem gibi bir şey mi? Yabancı kökenli. Alın bir harf daha. Bir harf daha alayım. Buyurun. Aynı zamanda ecnebi ödeme aracının adıdır. Döviz. Dövizdir Döviz. efendim. 300 puan değerinde. 2 tane harf aldırdı ama 1600 puandayız. Gayet güzel bir puandayız. Şimdi 2 kelimeden oluşan 6 harfli bir cevap var elimde. Bu sefer harf almayacağız inşallah, gelsin. Diyor ki mecazen kişinin onuruna dokunan, gönlünü inciten kelam veya laf. 2 kelime mi bu? 2 kelime. Acı laf. Hadi bir daha. Acı söz. Acı söz. 600 puan. Hızlanalım efendim, hızlanalım. 6 harfli cevapları bitirelim. Buyurun geliyor 6. sorudur kendileri. Dönekliği alışkanlık haline getirmiş kişi. Amiyane bir tabir mi? Amiyane Dansöz? tabir. Dansöz değil, yok. Yok. Öyle bir metaforik bir bir yaratıcı bir yapısı yok yani, dümdüz. Dönek gibi bir tabir. Dönekle Fırıldak. eş anlamlı. Dönekle olabilir? eş ve yakın anlamlı. Kaypak. Nedir? Kaypak. İşte o kadar. Yapıştırın gitsin. Size değil Benjamin'e. Nedir? Size değil Benjamin'e diyor. Benjamin'e tabii, bana niye yapıştıracaksınız Allah korusun. Buyurun, siz yapıştırırsanız da yarısı boşa gider yani Ozan Bey, onu da söyleyeyim. Buyurun gelsin. Para biriktirmek için kullanılan bozuk veya kağıt para Kumbara. atılan... Bravo. Tasarruf gereci. 7 harflidir, tek kelimedir, çok zor değildir efendim. Biraz lafı şöyle köpürtmüşüz. Ev hayvanı olarak da beslenen, sahibiyle Papağan. diyaloğa girebilen bir hayvandır kendileri. Çok güzel oldu bu iş. Geriye 6 tane soru kaldı. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap. Ve bu arada sizin 6 tane harf alma hakkınız var. Bunu yaparken de 2 dakika 17 saniye gibi bir süreye sahipsiniz. Her şey yolunda mı Ozan Bey? Yolunda. Çok iyi gidiyoruz. 9000 alt limitimiz. Bence o 9000'in üzerine çıkartırsınız siz bu çıtayı. Umarım. Buyurun. Buyurun yeni soruya. 2 kelimedir. İnsanların birbirlerine geçen emekleri veya Kul yaratılanın nasibi nedir? Kul hakkı. Kul hakkıdır. 5000 olur kasa. Eski bir tabir mi? Eski ama eskimemiş bir tabir. Arapça kökenli. Şöyle sorduk. Ortaklaşa, el birliğiyle yapılan veya hazırlanan. Arapça kökenli bir kelime. İmece geliyor aklıma ama. Gelmesin. O Arapça değil. Zaten bu 8 harfli. Ortaklaşa, el birliğiyle yapılan veya hazırlanan. Ortaklaşa. Ortaklaşa hesap. Mesela. Bu bizim ortaklaşa hesabımız. Ortak hesabımız. Bir harf alayım. Bir tane aldık. Ş harfi tam da lazım olan harf. Gayet spesifik. Müşterek. Müşterek. Tamam. 5 harf alabilecek durumdayız. Heyecana mahal yok. 1,5 dakikadan fazlasına sahibiz. Geriye ne kaldı? 4 soru. Tamam. Buyurun efendim, buyurun. 2 kelimeden oluşan metaforik bir tabirdir. Taşıma aparatlarıyla birlikte tabut için kullanılan metaforik bir tabirdir. 2 kelime.
Türlü türlü metaforik tabirler var tabut anlamına gelen. İmamın kayığı mesela. İmamın kayığına binmek. Bir harf alayım. Buyurun. Bu da taşıma aparatlarıyla birlikte bu ismi almış. 4. Bravo! Bir kelime daha. 2 kelimeden oluşuyor tabirimiz. 4 kapak. 4 kabin. 4 kabin mi? O nasıl bir tavut? 4 köşe ama 9 harf. 5 harfli. 4'ü buldunuz. İkinci kelime 5 harfli olmalı. Alın bir harf daha yahu. Bir harf daha alayım. Bir tane daha. 4 kubbe. 4 Kubbe yok ki orada. 4 kollu. 4 kollu. Tabiri bilmediler, inşa ettiler. Vallahi tebrik ederim. Kazanın ya da kaybedin şu uğraşı bile ne kadar pratik zekalı bir insan olduğunuzun göstergesidir efendim. Geriye kaldı 3 tane soru. Sürede azıcık sıkıntımız olabilir. 39 saniye var ama büyük bir felaket değil. Halihazırda 3 harf alabilecek durumdasınız. Ne kadar artırmam gerekiyor 3 harf Ne olursa? kadar arttırmıştı Arda Bey? 12 miydi? 11. 11. Siz 12 arttırırsanız olur, Öyle 3'ünü işlemiş. birden alırsanız. Öyle kodlamış. Bravo. Buyurun gelsin efendim yeni soru. Vakit kazanmak için aldatarak oyalamak. Basit düşünün ne olur. Basit düşünün. Gevelemek. Basit düşünün. Bir harf alayım. Buyurun. Soğukta ne yapıyoruz? Hocam çok basit düşünün. Ben olsam risk alırım en güzeli. Vakit kazanmak için oyalamak. Seni boş yere Bekletmek. bekletmek 800 puan değerinde, bazen en kolayı böyle kafa karıştırıcı tipte olabiliyor. Bakın bu daha zor gibi fakat daha net. Çünkü her şeyden önce 2 kelimeden oluşuyor cevabınız. Sondan bir önceki sorunuz. 19 saniye var, hesabı iyi yapın. Buyurun geliyor efendim. Dozer, grader, ekskavatör. İş makinesi. İş makinesi diyoruz hepsine birden. Bakınız durum şu. 2 kelimeden oluşuyor aradığınız cevap. Bu bir tabirin içerisinde geçer. 2 kelimeden oluşan cevabımız efendim. Sonuna bir fiil eklenir. Siz o fiili sorunun içerisinde bulacaksınız. Kafanızda toparlayacaksınız. 2 tane harf alabilecek durumdasınız ama bunu 4 saniyede yapmalısınız. Şu kadarını söyleyeyim. Sizden sonra yarışacak 2 kişi var. Harf almadan bilebilir miyim sizce? Bilirsiniz hocam. Yani ama sonra bana kızmayın. Yok. Sen söyledin de harf almadım filan demeyin. Allah aşkına. Anlaştık mı? Anlaştık. Zaten dediniz size yapıştırmam, şuraya yapıştırın. Belki fikri değişecek diye korkuyorum. Kurban olayım ne olur. Son soru son cevap 2 kelimeden oluşuyor. Dağıtmak fiiliyle birlikte birçok kişiye ayrı ayrı sevgi gösterip her birine Mavi boncuk. yalnız onu sevdiğine inandırmak. Mavi boncuk dağıtmak. 9200 puan artı 12 saniye, şahane bir sonuç efendim. Hanımefendilerin gözleri biraz daha büyüdü. Arda Bey çok üzülmedi çünkü Arda Bey eve döndüğü zaman kendisine yapılacak çay servisini düşünüyor. Ozan Bey sizi bugünün şampiyonu yapacak mı bilmiyorum. Ne olursa olsun kocaman bir alkış istiyorum.